Muna mwakhalapo ndi nzanu wansikana kumufunsira chibwezi ndikuza kukanani. At the end ndikupezeka kuti mwadana. Kapena munapo mwaganizapo ngati kuti Nkazi akukufunani koma simuli sure. Kumapeto kwa video iyi ndikupasani mfundo 10 zinthu zimene Nkazi amachita kuti muziwe kuti akukufunani. Anthu ambiri makamaka amuna timachita mistake Nkazi akatisekerera. Anthu ambiri timachita mistake makamaka mwina Nkazi akaonesa kuti ali nafe chidwi. Pongoona mwina character imozi nkomaganiza ngati kuti Nkazi akutifuna chibwezi. At the end tikayesera mwayi ofusira kupeza kuti Nkazi uja wakwiya mwadana udani ngokhala mwewo. So mu video iyi ndabwera ndi mfundo zokwana 10 zimene zingakuthandizire kuti muziwe kuti Nkazi uyu akukufunani kapena kuti ayi. Mosachedwesa mfundo number 1 ndi kumvesera mwachidwi. Nkazi ukuti akukufunani pa nthawi imene mukumuyankhula nomata kuti ali busy motani, nomata kuti chimene chikuchitika ndi chani, koma pa nthawi imene mukumuyankhula amakumvesera ni mwachidwi kufunsa funso lonse amakuyankhani. Iyi ndi mfundo imodzi mwayo kuti muziwe kuti Nkazi uyu amandifuna. Mfundo number 2 amaonesa effort yofuna kuyankhula nanu nthawi ina iliyonse. Izi ndesi zitengera kuti amene akuyambisa hayi ndi ndani, kuti kamene mwina mamuna kumangopereka hayi kamene each and every day, komaonesa no kuti mwina akukakamiza zinthu kapena kuti mwakuti ayi. Amakhala ndi chidwi chofuna kuyankhula nanu each and every time. Mamawa good morning sizitengera kuti akupereka ndi ndani, nthawi ina iliyonse sizitengera kuti amene akuyambisa nkhani ndi ndani. Mukumacheza chimozimozi ali ndi effort yoyankhula nanu. Wakusowani akufuna akuoneni, amachita effort ndithu yekha amene kubwera kuti azakuoneni. She likes you. Number 3 akamayankhula nanu toni yake sayankhula mokalipa, always amayankhula mwachete mooneka kuti ni munthu wadekha. Nthawi ina iliyonse amayankhula nokuti imakhala just sweet voice kuna kuti sayankhula so toni imene ndi munthu ilalesa. I know every time akamayankhula ndi inoyo imakhala soft voice, or if not soft voice imakhala no voice janoyo kuti ndi jabwino sakalipa sapanga chilichonse. No, afuna always yankhula zake zimakhala zachani kuti zimakhala za pamwamba kwambiri. Number 4 kuti muzazo kuti Nkazi akukufunani chimene muzachite chokuti muzachite target azinzake akamamu kozi ansikano analensa akamacheza ndi nyamata azinzake amakhala mwina so akuakambira zinkhani zina ndi zina. So muzaone kuti azinzake amaziwa zokhuzana chani zaino. Ngati kumbali amamugemula zokuti ayiwe mwakuti Nkazi josa makwiya kamene mwina ake Nkazi akamakhala azinzake jankomala nkhula zabwino zokha zokhuza ndi inuyo. My brother, Nkazi amene yo day 1 chilichonse chizakhala kuti chizatheka zakhala kuti ali kumbali yano. Number 5 ndi shyness. Okay, paita akazi tijanoto kuti mwina mwake moyo akamakhala ndi magangster. Amankho kuna kuti sadandaula sachita manyasi sapanga chanchani. No, koma no Nkazi amene akukufunani ndi yakuona sogolo mwa inuyo kapena amaona sogolo kuti mukukhala limodzi. Pa nthawi imene mwakumana naye, pa nthawi imene mukuchita zinthu zanu chilichonse mukucheza chanchani, amakhala nditi manyazi pang'ono sayang'ana direct m'maso. Chilichonse chimene chingachite njongera amakhala nditi manyazi pang'ono. Though mukukambira na nkhani chilichonse chikumatheka bwinobwino koma timanyazi timakhalamo. Number 6 Nkazi ukuti akukufunani amakhala ndika jealous. Yeah, safuna kuti muzichezaso ndi asikana ena munjira imene mmachezera nayo. Though mmacheza za friendly, kama mmacheza za school, kama mmacheza nkhani zokhuza ndi masewera osiyana koma safunaso kuti mmene wewe machezera naye Nkazi uja uzichezaso ndi akazi ena nkhani zokhuza ndi zomwezo. Komanso mmawa wake vino yankhula samafuna amakuteteza kwambiri mu zinthu zosiyana. So mfundo number 8 ndiyo kuti chilichonse chimene mwayankhula mukukambirana chilichonse chimene mukuyankhula naye amakumvesesani kwambiri. Nkazi kuti sakufunani alibe nano ntchito. Chilichonse chimene mwayankhula ali ndi ufulo osusa, ali ndi ufulo mukhoza kangana yanchani, koma Nkazi kuti akukufunani chilichonse amagwirizana nanu. Ngati panga kale chinthu chimwe asagwirizana nanu amachifotokoza ndithu modekha, amachisunga pasi pa mtima. Mfundo number 9 her body language. Mukazamona Nkazi kuti mukakumana naye always amafewa, body language yake imaonesa kuti Nkazi uyu akufewa. Komanso kuphatikiza pali ndi ma characters ena amene atchula kale okwana 8 amene atchula kale aja. Just know kuti Nkazi yo siku lililonse mukazangolankhula timauta tikonde semuzadana kuzakhala kugwira. Mfundo number 10 her yes to offer. Okay, it will find you will find a time kuti mwina mufuna mupange zinthu zina ndi zina. Offer chilichonse chimene mukulankhula answer yake imakhala yes. Unganiperekezeko mwina market vaye ku mwina malo ena yake yes.
ungandiperekeze kumwina day kuti akutipite ku town inake tikaende, yes. Ungandipangireko zakuti, yes. Everything chimene mungayankhule chili chimene mungachite suggest yankho lake limathera ku yes. Ziwane kuti mkazi amene yonse kuna muzagwira. Anthu ambiri amuna timakhala ndi mphuma kwambiri. Mkazi ngokusekerani siku limodzi kapena mwina mumacheza naye waonesa kalikita imodzi yokha saonese makalikita zena 10 osaja. Inu yomwe asekerera kuti ankazi amene ndikhoza kugwira ndikuvairira. Kupezeka kungofunsira kamodzi nthawi chidani cha moyo wonse. So mukasatira mfundo izizi 10 zikuthandizani kuti ngati inu muli ndi friend amene akuonesa makalikita zokwana 7 or 8 pa makalikita amene ndatchulaja mukazamupitira zabwino zonse. Zikomo. Ndi ma videos ambiri amene ndimachita upload. Mukhoza kuona ma videos osiyana po chita view ena mama videos awa komanso ngati simnachite subscribe please ndikupemphani kuti muchite subscribe. Zina langa ndine Sam Mavita, ndine YouTube video creator. Zikomo.